Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, aki ipatin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, na nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukot. Isabay taman po sa misang ini ang mga personal na intensyon o kahagadan kan lambang saro na uya digdi. Matindog na po ang gabos sa pagpuon, asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Nasa ikaduwang Domingo na po kita, kan Adviento, panahon kan paghalat, panahon kan pag-andam sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Ngunyan, sa tuyang isperso nin pag-andam, itinatao po sa tuyaan magayuno na modelo, asin aarugan, iyo po si Juan Bautista. Sa iyang tinurahaw, andama, andalan, kan kagurangnan, tanusa, an sa iyang aagihan. Parehas na mga paghingawa na dapat igwa po kita. Tanganing magkanigo kitang mag-ako kan regalo nin para tubos ngunya na Pasko. Ngunyan midbidunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tangaling magkanigo po kitang mag-celebrar kaining mga banal na misteryo.
Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamipi kita. Diyos na makakamhan asin maheherakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, dailugod maulang nin ano man na mga kinabano na gibo. Alagad sa pakasabot nin langiton na kadunongan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya na nabubuhay na kaiba mo, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapasabong na ang kagurangnan madatong na, kaya magugma kita. An kamundoan halion, asin sa batuntaan kagurangnan, na panoon ni liwanag asin kamurawayan, na magtataon in pagkaherak asin katanosan sa to. Pagbasa sa libro ni Propeta Baruch. Jerusalem, hubaan suulot mong gubing nin kamundoan asin kasakitan. Dangan, suulutan an mayo nin kasagkoran na gayon kan kamurawayan nin Diyos. Suulutan an alikboy nin katanosan nin Diyos. Bugtakan sa imong payo an korona kan kamurawayan nin Diyos na mayo nin kasagkoran. Ipapahiling nin Diyos ang sa imong kagayonan sa lambang nasyon sa daga. Sagkod lamang na masabi siya sa imo, ang sa imong katiwasayan naghahali sa imong katanosan, asinan sa imong kagayonan naghahali sa imong kaimbodan sako. Magbangon ka, Jerusalem, magtindog ka sa alituktok kan bukid, hilinga kung saen tinitipon kan banal an sa imong mga aki, nahali sa sirangan, sa kahali sa sulnopan. Nag-uurog masinda, hulitan na girumduman sinda nin Diyos. Jerusalem, kinurua sa imo kan mga kaiwal an sa imong mga aki, asin nagraralakaw sinda, mantang dinadara sinda sa harayo. Alagad, ibabalik sinda sa imo nin Diyos, nalunad sa kamurawayan, nagarong nakatukaw sa trono nin Hade. Nagbuot ang Diyos na pahababaon ang lambang halangkaw na bukid, asinandaing sagkod na mga bulod. Nagbuot siya na tambakan ang mga kapantayan, sa kapatagon ang daga, tanganing ligtas na makapuli ang banwaan nin Israel sa kamurawayan nin Diyos. Sa pagbuot nin Diyos, matunga ang mga kadlagan nin mahahamot na mga kahoy, tanganing lindungan ang banwaan nin Israel. Ang Diyos iyo ang mangengenot sa pagpuli kan Israel. Mabalik sinda na nag-uugma nin marahay, na pinanginginutan kan sa iyang pagkaherak asin katanosan, asin napapalibutan kan liwanag nin sa iyang mamuraway na presensya.
An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan nagibo sa to nindarakulang bagay, kita pinaugma. An kagurangnan nagibos sa to ni darakulang bagay, kita pinaugma. Kan ibalik nin kagurangnan an kayamanan nin Siyon, nakabaing kita sa mga nangaturugan. Dangan napano kita nin kaugmahan, nag-awit sa kagayagayahan. An kagurangnan nagibos sa to ni darakulang bagay, kita pinaugma. Dangan nagsabi an ibang nasyon manungod sa to. Dakulang mga bagay ang ginibo sa indanin kagurangnan. Dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to, kaya kita maugma. An kagurangnan nagibos sa to ni darakulang bagay, kita pinaugma. Tawi kami giraray nin kauswagan kagurangnan, siring na an uran nagtataonin tubig sa mamarang mga salog. An mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. An kagurangnan nagibos sa to ni darakulang bagay, kita pinaugma. An mga naghihibi mantang minaluwas, dara ang mga banhi na isa sa buwag, mabalik na nag-aawit sa kaugmahan, dara ang sa indang inani. An kagurangnan nagibos sa to ni darakulang bagay, kita pinaugma. An ikaduwang babasahon, nagsasabi na magdanay kita sa kagurangnan. Padagos kitang maglakaw sa iyang dalan, tanganingan sa iyang pagkamuot magtalubo sa lambang saro, asin magi kitang maninigo sa panahon na siya magdatong. Pagbasa sa surat ni San Pedro sa mga taga-Filipos. Mga tugang, kung ipinapamiibi ko kamo, maugmaan pagpamiibi ko, huli sa pagtabang nindo sako sa pagpahayag kan marahay na bareta, poon pa kan enot na aldaw, sagkod ngunyan. Kaya bilog ang paniwala ko, na ang Diyos na nagpoon kan marahay nagibong ini sa indo, mapadagos ka iyan, sagkod na matapos iyan sa aldaw ni Jesucristo. Saksi ko ang Diyos na ang paghidaw ko sa indo, arog kadakula kan pagkamuot sa indo ni Kristo Jesus. Ipinapamibi ko, na urog pang magtalubo ang sa indong pagkamuot, sagkodan sa indong pakanood sa kapakasabot, tanganing mapili nindo ang pinakamarahay. Dangan magiging malinig kamo, asin mayo ninsala, pag-abot kan aldaw ni Kristo. Mapapano ang buhay nindo kan mga bunga nin katanosan na minaabot huli ki Jesucristo, sa kamurawayan asin kaumawa nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa ika-15 taon kan pagkahadi ni Tiberio Cesar, si Poncio Pilato, gobernador sa Judea, si Herodes ang namamayo kan Galilea, asin si Felipe ang kagsakop kan teritoryo ni Ituria sa Traconitides. Asin si Lisanias naman kan Abilinia. Si Anas asin si Caifas, iyo mananalangkaw na padi. Kan panahon na iyan, si Juan na aki ni Zacarias yaon sa kalantadan. Uminabot ki Juan ang tataramo ni Diyos,
Kaya linibot niya ang bilog na teritoryo kan Hordan, saka naghulit. Magbakli na kamo, saka magpabunyag, asin papatawadon kamo ning Diyos kan mga kasalan nindo. Siring sa nasusurat sa libro ni Propeta Isaías, igwang nagkukurahaw sa kalantadan, andama, andalan para sa kagurangnan, tanusa, andalan na sa iyang lalakawan, tambunan ang gabos, nakababaan, pantayon ang gabos na kabuludan, asin kabukidan, ang mga tinampong tiko-tiko, tanuson, ang mga dalan na bakong sarama, saramahon, mahihiling kan gabos na tabo, ang pagligtas ni Diyos. Mga tugang kong namumutan, marhay, nabareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. That's the usual way of greeting each other. Good afternoon, good morning, good evening. So gusto ko mag-suggest sa inyo ining oras na ini, oras di peligro, oras na kung sa'y nagtutururog kamo, o siesta. Sige daw po, baghuntan sa tuyang greetings. Imbes na sabihon mo sa kataid mo, good afternoon. Kung lalaki po ang kataid mo, o sabihon mo sa iya, gwapuhon ka. Sige, sabihon. Kung babayi, sabihon mo, magayunon ka. Yan. Sabihin na nindo, day ka kumbinsido. Tigiling niya ko na. Tapos, ano pong simbag? Anong sinabi sa imo kasi sinabihan mong magayon siya, as in gwapo siya? Iba-iba susimbag. So iba may pa-humble effect, ano? Sabi kang saro, bako man ngaya. Nagbawas na nga ni. Igwa man na rin na bigla, may pa-awestruck man ngaya sa gin. Talaga? So iba man, conceited, pag di tara man nagwapo tapos magayon, crush mo ba ako? Mautang ka? Pero ang tama baga pong simbag, pag sinabihan kang gwapo ka, magayon ka, ano po ang tamang simbag? Salamat, thank you. Sige, itry tagiraray. Sabihon sa kataid, gwapohon ka, magayunon ka. Simbag? Yan, thank you. Yan. Balua daw kung maka-thank you ka pa, kung sabihan mo ang kataid mo, pangiton ka. Anong sinabi sa imo? Kasi sinabihan mong, pangit ka. The feeling is mutual. Mas pangit ka. Yan. Pero pag sinabihan ka man garinin siring kayan, ang tama man na simbag, thank you. Nakulon kitang dapat ipagpasalamat po ngunyan. Nasa ikaduwang Domingo na po kita kan Adviento, na yan ang pinagsisimbolisar kaining mga kandila digdi sa Advent wreath. Kang first Sunday, ay not na kandila, nagsisimbolisar ki paglaom. Ining ikaduwang kandila para sa ikaduwang Domingo, kan Adviento, minasimbolisar kan katuninongan. Hope and peace. Pinagsisimbolisar kay ni ang nagaadang-adang na pag-abot kan sa tuyang kagurangnan sa tahaw niya to asin sa tuyang mga buhay. Kaya parakpakan daw po niya to sa tuyang kagurangnan. Ang Adviento, sabi ta, panahon po ini nin pag-andam. Season of preparation. And as we prepare, magayunon ngunya na Domingo, ta itinatao po sa tuyang magayunon na arugan, iyo po mismo si Juan Bautista. Siya ang sa tuyang modelo, ehemplo, kan pag-andam, kan dalanin kagurangnan sa satuya pong buhay. Sisay po ini si Juan Bautista, sosog sa nadangog niya tong Ebanghelyo. Si Juan Bautista po, sarong propeta. Siya itong nagtukdo sa katawuhan, manunungod ki Kristo as a forerunner of Christ, tagapag-andam, kandalanin kagurangnan. Nagkukurahaw siya sa katawuhan, sabi niya, andama, andalan, kan kagurangnan. Aagihan, kan sa tong kagurangnan, pasiring sa satuyang mga puso, pasiring sa satuyang mga buhay. Lalong-lalo na angay iningon niya na panahon, tagaribagaan Christmas, sabi ko nga ni kayan, has already been reduced to just a mere secular holiday. Nakatutok kitang maray pagpasko sa mga selebrasyon.
nalilingawan tang itutok an sa tuyang sadiri, duman mismo sa sentro, kan selebrasyon, sa celebrante. Kaya may nabasa ako na pag Christmas daan, nagkukulog ang buot kan kagurangnan, ki Santa Claus. Sabi daan ni Kristo ki Santa Claus, ang tigahalat ngaya kan tao pag Christmas, ika, bako man ako. Totoo po iyan. Ano ang tigpaparahalat pag Christmas? Ano ang tiga-antisiparan pag Christmas? Bonus, Christmas break, Christmas reunions, Christmas parties, sale. Para makapag-shopping galore pag na-receive su 13th month, na-receive su bonus, ubos-ubos biyaya, pagkaaga, tingara. Di ba? Diyan kita nakatutok. Christmas decors, fireworks display. Diyan kita gabos nakatutok. Bako talaga sa celebrante. Ini ang magayuno na pagirumdum po ni Juan Bautista. Prepare the way of the Lord. Halion ang pwedeng makaulang sa dalaning kagurangnan, tanganing makalaog siya sa satuyang mga buhay, asin sa satuya pong mga puso. Kaya dahil po kayan, kay itong panahon, pigkukonsiderar ninda bilang propeta si Juan Bautista na pangit. Pangit si Juan sa mata kan mga tao. Ano ang ibig sabihin kang pangit? Para sa inda si Juan was just seeking popularity. Nagpapasikat lang iyan. He was just trying to attract people. And he was nice to sinners. Feeling great paghuna mo kung sisay naman siya. Kaya pangit siya. And he was indifferent. And sabi kayan, he was trying hard, second grade, copycat. Yan. Kaya pangit si Juan sa mata kan mga tao. And because of that, minatao man ini sa tuya nin challenge na if we really try to prepare the way of the Lord sa buhay kan lambang saro, definitely we will receive the same treatment from people. Ikukonsiderar man kitang pangit kan mga tao. We will be just like John the Baptist, unwelcome, because he was going against the current. Kinukontra niya kung ano ang pinagtutubodan kay itong sala kan mga tao kay itong panahon. Killjoy and unpopular. He was not out to win people's approval. Arog ko niya naharanina ang eleksyon, dakulon ang guwapo sa sato. Kaya wala tuo ang akap, wala tuo ang tupad. Yan. Dakulon ang nagtatarabang sa tuya, tanganing pag-abot kan eleksyon. Yan. They will win our approval. John the Baptist was not like that. Bako arog kayan si Juan. That's why, tigko konsiderar siyang killjoy and unpopular. Because John the Baptist was always after character, not after reputation. Bako siya, ang tigi-isip niya, bako kung anong sasabihon kan tao. Ang importante sa iya, sa iyang karakter. Anong pagkakaiba kan duwang ini? Reputation is what other people say about us. That is reputation. Ano na sa nangayang sasabihon kan mga tao? Yan. Saro-saruin na sa na ang buhay mo. Sinda pa ang tigtugutan mong magmaneho. Irakman kay yan sa imo. Ang karakter is what you know about yourself. Yan. We should always work for that. Just like John the Baptist, bako gayo manunungod kung ano sa tuyang reputasyon. And of course, pangit siya dahil nagkataramaan sa tao kan sa iya katukduan. Ta si Juan Bautista po, sumensahe niya, klaradong marhay. Nagkukurahaw siya sa kadlagan, andama, andalan, kan kagurangnan. Tanosa, an sa indong buhay, tanosa, an sa iyang aagihan. O, antiko-tiko, tanoson, andalan na bakong saramahon, ang tinampong tambunan ang gabos na kababan, pantayon ang gabos na kabuludan, asin kabukidan. He was very clear on that.
Tanganing magkanig o kitang mag-ako kan sa tuyang Mesiyas, kaipuhan na tanuson an sa iyang dalan. And asin iyan pinatutuuhan niya mismo sa iya pong pagkabuhay. That's why his lifestyle was solid and his mission was certain. He knows about his identity and mission, that he was just the forerunner, tagapag-andam sana siya kan dalan kan kagurangnan. Bako siya an bida. Aram ni Juan Bautista na siya extra man sana. Oh. Bako siya an bida. Kaya nga ni, sarong aldaw, nag-agi ang kagurangnan, kaibahan ni Juan Bautista an sa iyang duwang disipulos. Ano pong sinabi ni Juan Bautista sa iyang duwang disipulos? Uya, an kordero kan Diyos. I think the same efforts that we should do when yan ang panahon in Adviento, maitukdo niya to si Kristo sa satuyang kapwa, maitukdo niya to si Kristo sa lambang saro. Magayon na hapot, anong klaseng mga propeta kita na nag-aandam sa dalaning kagurangnan? Sa konteksto po kaining Adviento, are we prophets who are out for profit? O, mga propeta na daing ibang inisip, kundi ang makadilin siya. We make use of our charism para magkaatik, kaya charisma, atik. May nabasa ako na sa wrong joke, gusto mo da po maging mayaman, tuluman sana ang paagi. Yan. Mag-drug lord, gambling lord, pogo, and praise the Lord. Oh, drug lord, gambling lord, praise the Lord. O, kaya dakulon baga niya na nagpupuro paranggap na mga pastor. O, taaram ni da pag nag-praise the Lord, o yaon da nagiging mayaman. Are we prophets who are out for profit? Or are we prophets without a cause? Daing pinaglalaban, daing prinsipyo. O, kansarong eleksyon, digdi pa sana sa partidong ini. O ngunya na ma-eleksyon naman, iba na naman ang inibahan. Daing pinaglalaban, daing prinsipyo. Are we prophets without a master? Na daing tigmibidbid ang Diyos bilang sa iyang kagurangnan? Prophets without humility, daing kapakumbabaan? Or are we prophets without sacrifice? Prophets who are just puppets. Ngunyan, sa konteksto kan Adviento, hinahagad sa tuya na siring ki Juan Bautista bilang mga propeta, kita man lugod, maitukdo niyato an sa tuyang kapwa ni Kristo. O, tikwilaan sa imong kataid, taturog na. Tikwila daw po. O, itukdo mo kay Kristo. Yan, itukdo mo po. Yan. Iyan ang sa tuyang dapat na paghingowa, ngunya na Adviento. Ikaduhang imbitasyon, asin ultimong punto na gusto ko pong mahiling ta. Sabi ni Juan Bautista, apisar kan pag-andam, kan dalanin kagurangnan, kaipuhan da po. O, basahon ta daw po. Kaipuhan, yan, tanoson an sa iyang dalan. How do we do that? By way of repentance. Pagsulsol, pagbakli sa satuyang mga kasalan. Totoo, gabos po kita gustong makaligtas. Asinan pag-abot po ni Kristo, digdi sa kinakban, matao sa tuya nin kaligtasan. Pero, tanganing makamtantayan na kaligtasan na iyan, kaipuhan po kan kagurangnan an sa tuyang partisipasyon asin kooperasyon. And that is what is meant by repentance. Pagtauta kan sa tuyang sadiri, pagsuko ta sa kagurangnan kan sa tuyang sadiri, nagtatalikod sa gabos ng mga pwedeng maging kaulangan, tanganing maako tang maniniguan sa tuyang kagurangnan sa tuyang buhay. We call that as metanoia. Sige daw, sabihon ta daw po, metanoia. Yan. Ang gabos kayang nahihiling ni Dungon yan pag nagpupuon sa letter M, ang narorumduman nindo si Maris. Iba po ini, metanoia. Yan, metanoia. Isa ngaran ka ito, Maris Rascal, ano? Arakal. Metanoia. Ibig sabihin kang metanoia, radical transformation, not just superficial. O tapag mapasko, pag ma-New Year, dahulo na mga resolution. Dahil na ngaya ako mainom, dahil na ako masigarilyo, dahil na ako mamarites, dahil na ako manglilibak.
O, dahil na ako mamuda. Pero pagkatapos kang New Year, BSD yun na naman. Balik sa dating ugali. O, superficial sa naso pagbabago. Bako arog ka ng metanoia. Narumduman ko may saro ka ito na nagsabi daan na gusto ko na ngayang magbagod, habo ko na ngayang mag-inom, habo ko na magsigarilyo. Kaya nagbakal po siyang libro, tanganing turuan siya kan sikreto how to quit smoking and drinking. Yung mananggad, pagkatapos kang New Year, nag-quit siya, magbasa kan libro. Oh. Madalion mabago. O, habo ko na, may compulsive gambler da kay ito. Para sugalon, sabi niya, ang New Year's resolution ko, dahil na kumasugal, dahil ng bula, dahil ng mga baraha. Yan. Sabi kan padihon niya, dahil ako nagtutubod sa imo padi na mabago ka na dahil ka na masugal. Kaya sabi niya duman sa padihon niya, gusto mo ngaya padi, pumusta ka ba? O, talagang para sugal. Maski sa pagbago niya, pipapustahan niya pa. Bako arog kaya ang hinahagad sa tuya kay ning panahon ni Advento. Christ is asking us to have this radical transformation, a 360 degrees turn around sa satuya pong buhay. So let us listen. Dangugon ta po si Juan Bautista. Magi manlugod kitang mga Juan Bautista sa lambang saro, tanganing pag nag-abot si Kristo, masasabi niya tong sarabay, we are ready. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, maugma niya tong ipahayag ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos asin namon gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki idaili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagandam niya to kan sa tong mga puso, sa pagdatong ni Kristo, magdulot kita nin mga pamibian sa tuya pong sabihon, kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa simbahan, na ang gabos na nagsusunod kay Kristo, magsimbag sa pangapoda nin pagsulsol kan kasalan, tanganing magin andam sa pagsabat sa iyang kamurawayan. Mamiibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa bilog na kinaaban, na ang mga tawo magin bukas sa paghiras-hirasan kan pangangaipo kan lambang saro. Mamiibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa satong mga sadiri, nagaandam sa pagdatong ni Kristo. Ang presensya ni Kristo sa banal na Eukaristiya, magin danay na pagirumdum sa to, kan paghiras kan satong buhay para sa kapwa. Mamiibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas. Para sa satong parokya, magkasararo man lugod kita, magkasararo man lugod ang gabos sa pag-andam sa pagdatong ni Kristo, tanganing mas magrarom ang pagtubod sa Diyos. Mamiibi kita.
Langit no na Ama, ikaan sa mong kusog, sa imo kami uya, asin nabubuhay, buksan mo ang sa mong mga puso, tanganing kaming makaabot sa imong kahadean, inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurang na namimibi kami, papagkani ko sa imo, ang mga pamibi asin atang, nin sa imong sa mong kapakumbabaan, asin kun sa inmayong maninigo, anano manatabang kan gibong marhay, ang tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan. Puri ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya an katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan nadaing kasagkoran. Tanganing sa kadwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga ng unyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kay bakan mga angeles asin arkangeles, kay bakan mga trono asin dominasyones, asin kay bakan gabos, nalangit non na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi.